Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн Иван Яковлевӑн ҫавра ҫулне паллӑ тӑвас ӗҫе Чӑваш Енпе пӗр танах Чӗмпӗр тӑрӑхӗ те хастар хутшӑнать. Малашне икӗ тӑрӑха пӗрлештерекен уяв, тӗл пулу, пӗрлехи ҫитӗнӳ тата та ытларах пулӗ. Ҫакӑ Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствипе Чӗмпӗр облаҫӗнчи ҫут ӗҫпе воспитани министерстви тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ алӑ пуснипе те ҫыхӑннӑ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулнӑ май Чӑваш Ен делегацийӗ Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнатторӗпе Алексей Русскихпа тӗл пулчӗ. Икӗ ен вӗрентӳ тытӑмӗпе, халӑхӑн финанс пӗлӗвне ӳстерессипе, ҫутӗҫ мероприятисене йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем тавра калаҫрӗ. Чӑваш культурин патриархне халалласа Чӗмпӗрте те сахал мар ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе эпир наукӑпа практикӑллӑ конференцисем ирттеретпӗр. Питӗ нумай вӗрентекенсем хутшӑнаҫҫӗ ҫав конференцине Чӑваш Республикинчен тата ҫавра сӗтелсем ирттеретпӗр. Кӑҫал эпир Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗн тӗпелен тачӑ ҫыхӑнса ҫав таранччен нумай мероприятисене хутшӑнтӑмӑр. Пирӗн вӗрентекенсем Шупашкара кайрӗҫ, унта форум, питӗ пысӑк форум икӗ кунлӑхлӑ иртрӗ. Шкул ачисемпе студентсен наукӑпа практика конференцийӗ, халӑх вӗрентекенӗсен съезчӗ, Акатуй уявӗ, Иван Яковлевӑн сачӗ проект ку ҫулталӑк тӑршшӗпе ирттермелли мероприятисен пӗр пайӗ ҫеҫ-ха. Вӗрентекенсен тата ачасен асӗнче Яковлев турӗ юлӗ. Вӑл Чӑваш Республикипе Чӗмпӗр облаҫне ҫыхӑнтаракан ҫул ҫӳрев маршручӗ пулӗ. Унта хутшӑнакансем Иван Яковлевич тарӑн йӗр хӑварнӑ вырӑнсене ҫитсе килӗҫ. Икӗ ен ирттерекен ӗҫ тӗрлӗ халӑх культурине тата унӑн йӑли-йӗркисене аталантарма, наци чӗлхисене упраса хӑварма пулӑшмалла. Чӗмпӗр хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Иванова, Виктор Чугаров.